Бисмиллахир-рахманир-рахим. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Вай лелочу белхан Дала кхузахь ма-аллара доӀанца тӀетевжа хӀокху вовшахтоьхначунна шен дуьхьа диканца бекхам бойла. Тхо кегий нах тхайниг лелла чекхдаьлла. ТӀаккха кхане шоьгахь ю. Оха сагатдар шу ду даиманна. ХӀунда аьлча хӀинццалц оха тхоьга кхаччалц лардинарг шоьга дӀакхаьчча духур дуй техьа? Къоман цӀе йожор юй техьа? Осал девр дуй техьа шу бохуш, сагатдеш доӀанаш ду оха шуна. Тхаьш далуш дерг деш ду тхо. Шуна сагатдеш шу мала ца далийта. Вай арахь ду. Шу цӀахь делахьара, оха шуна боккъал сагатдийр дацара. ХӀунда аьлча шу шайн махкахь, куьпахь, да-нана ца хилча а, муьлхха а цӀахь воккханиг волуш, кегийчарна терго а еш. Дикачу кӀантана цхьа дош теана, дикачу говрана цхьа шед тоьана аьлла вай дайша. Цкъа аьлча тоьа дика кӀантана, гӀарчӀ чӀоле хьалоцу цо иза. Хьайн чуьра араваьлча, хьо юьрта хьаша лоруш ву хьо. Хьо юьртара араваьлча, хьайн мехкан хьаша лоруш ву хьо. Хьо махкара араваьлча, хьо дуьненан хьаша лоруш ву хьо. А пайхамар хӀун тен тӀера ду иза? Бух тӀера ду юха. Вай элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненна хьеший ду шуна, шу хьеший санна чекхдовлалаш. Хьаша бохург хӀун ду? Хьо нехан хьашалгӀа вахча хьайн чохь санна паргӀат ма ца хуьлий хьо? Ларло хьо. Ца оьшу дашах ларло хьо, бӀаьрг ларбо ахь. Гай ларйо ахь, тӀеветта хьайн чохь санна паргӀат яа ма ца ю ахь. Эхь хеташ, гӀиллакх царна хуьлу хьошалгӀа вахча. Иштта хила боху вайга хӀокху дуьненахь. Вай хьеший ма ду хӀокху чохь. Жима ву аьлли, воккха ву аьлли дац, деш ду, массо а дала дийр ду. Далар дистар мегар дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина цхьана меттехь, тхох диканиг мила ву дийцахьа аьлча, шен валар алсам дагахь латтош, цунна кечам беш верг ву аьлла. Ам дош ду, хӀунда аьлча валар дагахь лаьтташ волу стаг вониг дийр дац. ХӀокху чохь хьалха болчара а боху, аша деш долу дика а, вон а вай массо а къоман олуш ду. Тахана вайца хьагӀ лаьцна дукха бу хӀокху дуьнен чохь, вай доьналла, вай ийман, вай гӀиллакх бахьана долуш, нах боцчу нехан вайца хьагӀ ю. Вай вон цӀе яьккхича догӀуна, и байракх айа лууш берш дукха бу. Амма вай муьлш хилла тхо муха даьхна шуна тӀекхаччалц? Деллахь, суна, ас дендерг суна эр дац, Ӏенехан Абу-Бакар, я Ӏусман, Ахьмадан, Майрбекан эр дац, сан къоман эр ду-кх и бохуш лелла тхо, оцу кхара дог дац, баккхийчийн хаьа хӀун ду. Оха динарг тхуна эр ду-кх, тхан къоман эр ду-кх, суна эр дац иза. Яхь хилла вай. Цундела вай лардинарг вай сий ду, бусалба нехан сий ду вай лардинарг, вай къам бусалба долун дела. Иза хаа деза шуна, кегий нах. Кхане шоьгахь ма ю. Аша динарг бен хир дац. Аша лардинарг бен тӀаьхьенна шуна кхачо хуур дац. Тхоьга хьакхачийнарг оха шуьга дӀа ца лой? Тхо хьокъехь ду Далла гергахь, оха шуна дӀа ца кхачо. ХӀунда аьлча хаа а хууш, дӀа ца кхачош верг, диканиг дин къайладоккхуш верг ву аьлла ду вайна хууш ду, шуна хаа деза иза. Диканиг дӀаала дезаш ду. Шу дика нах хӀунда ду боху Дала вай уммат вай? Шу диканиг де, вониг ма де олуш хиларна аьлла. Билгалдаьккхина ду иза? Диканиг де, вониг ма де. Вовшийн олуш хила дезаш ду. Дика доттагӀа мила ву аьлла, пайхамар хаьттича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо дикачунна тӀе а тосуш, хьо вочунна юхавоккхуш верг ву аьлла, дика доттагӀа. Иштта хилла ду вай. Иштта хила дезаш ду шу. Яхь яц шуна юххерчо вониг де аьлча, цунна юххе а хӀоьттина ца дан. Эхь ду моттар. И эхь ду шуна. Яхь ю шуна, хӀан-хӀа, ас дийр дац, ахьа а ма де. ХӀара тайпа хӀума ала а ма ала. Аьлла сацо, доьналла хила деза, ийман хила деза. ТӀехӀотта муха ца веза, эхь ду иза, яхь яц иза. Шу кегийнаш атта яхь ю моьттуш, вониг дойту шоьга. Со хьалхарчара ма-аллара. Эццахьа хьекъал хила деза, кхетам хила беза, хӀан-хӀа, мегар дац. Хьуна а мегар дац, я суна а мегар дац. ТӀаккха хьо пайхамар бохург деш ву хьо, хьайн дайша бохург деш ву хьо, хьо диканиг ву, ял йоккхуш ву хьо тӀаккха. Ахь айхьа а ца дича, цуьнга а ца дайтича. Чувуллуш, осал хӀума а лелийна, нехан хӀуманна тӀе а кхевдина. Осал хӀумаш, ледара хӀумаш вайн массарна ма хаьа цӀераш ца яхча муьлш ду, ца мегаш дерг. И хӀума а лелийна, чу а воьллина, стаге зуда а ца йогӀуьйтура, яхийта а ца лаьара, Суна а луур дац, сайн гергарчий сайна хьалха яхийта, я яло. Иштта осално лелош болчу нах, гергарло цхьанне а ца дезна, иза хоийла шуна. ТӀаккха тӀаьхьара ала, мотт тӀе ду-кх вай. Оцу маттаца ду шуна вай къоман синкхетам. Оцу маттаца вай къоман са ду шуна. Вовшийн гӀортораш хила дезаш ду вай, вовшийн Ӏуй хила дезаш ду вай. И вай бух бу, и вай дин ду, и вай кхетам бу, цунна тӀехь йоьзна вай кхане ю. АллахӀ Дала шуна гӀо а дойла, вай вочух массо а лардойла. Шу вовшийн кхетам болуш, ларам болуш, марзо йолуш Дала шу чӀагӀдойла, кхидойла шу. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин.